Ada apa ini pagi-pagi rara-rara kayak orang mau gotong rumah? Lebang rumah kedoran rumah Belanda pagar kawat jangan dari besi. Ini rombongan dari mana mau mana? Lewat kampung sini kudu permisi. Waduh, jadi ceritanya ke kampung abang kudu permisi, Bang. Kudu, Bang. Kuburan aja kita kudu misi-misi. Maafin aja, Bang, kalau sekiranya kedatangan saya berserta rombongan kagak berkenan di hati saudara-saudara. Sebelumnya saya ucapin dulu nih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh Bang, kata Bang Napi, orang tua adalah keramat, kalau ngomong jangan suka nyakitin di hati. Lantas, Ini hari datang bersama rombongan keluarganya Bang Napi dengan segala hormat mohon Bang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang kemari pengen diterima? Ya jelas, Bang. Abang, nggak usah. Eh Bang, kalau urusan diterima mah urusan gampang. Maksudnya? Abang kalau makan buah kenari jangan ditelan ke biji-bijinya, Bang. Iya, keselak gitu. Abang kalau udah datang nih sama rombongan datang kemari, Nah. saya pengen tahu apa lantaran hajatnya, Bang. Waduh, jadi abang pengen tahu apa aja tuh? Pengen tahu. Emang dia belum dikasih tahu sama tuan rumah? Makanya nih tanya sama ente. Waduh. Eh Bang, kata Bang Napi ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Lantas, Kalau bukan lantaran simpok jantung hati yang ada di dalam kagak bakal jauhnya nih. Bang Napi gue datang kemari. Oh, jadi lantaran perawan yang ada di dalam, Bang? Iya jelas, Bang, antara nenek-nenek sama Bang Napi oke. Waduh. Iya, ya Bang. Beres itu mah. Tanya Bang Napi siapa namanya itu. Nah, Perawan. Lu bagaimana dundungan lu orang kenal? Tanya siapa namanya? Siapa namanya, Bang? Tia Septia, Bang. Oh, Potia katanya, Bang. Oh, dia di sini ada tiga, Bang. Duh, duh, nih. Gua hanya tahu rasanya. Oh, jagain prasmanan satu, Ah. kang ikan satu, Ah. tuh sama yang dicekin jengkol satu yang mana? Wih, bapaknya siapa namanya, Bang? Nama bapaknya Herman. Anak juragan Herman benar, Pak. Wah, Hah? iya. Tuh, Eh, Apaan banyak? Hari ini lu nanya kok gua lamparin lu. Jujur, biar gak rasa. Iya. Bang kawan. Bang kawan sudah ditangkap. Masuk abang. Lu kemarin lantaran perempuan. Ah. Emang di kampung lu kagak ada yang cakep. Iya, kita mau yang cakep. Lah kemari-mari lantaran perempuan kampung lu no, banyak cewek mah. Eh Bang, mohon maaf kata, mohon maaf cerita ini di kampungan Bang Napi perempuan sekangkean, Bang. Kengkian. Sabrak-abrak. Cuman pesan babanya Bang Napi, tong, gua mah kagak izin kalau lu kawin sama orang satu kampung. Oh, kedeketan. Kebanyakan. Bang, aku juga ngelitik nih. Iya. Eh Bang, abang kagak salah beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Gua ada lemari rusak jangan dibeli. Abang sama Bang Napi emang kagak salah datang kemari, tapi perawan di dalam udah gue yang punya. Waduh, ini perawan udah ada yang punya, Bang. Apa kita pulang aja sama perawan sepotong? Jangan. Terus. Buset, kata Bang Napi terus ini apa terus-terus saya. Terus, Waduh. Eh Bang, suruh ke kuburan Cina, kuburan Islam nih biar saya ngajiin. Biar kata tuh simpo yang botol udah ada yang punya tetap nangis kebuli yang Bang Napi kan jadiin. Waduh, Bang. Bader juga lo mana. Nah, Aduh. Eh Bang, Bang ayat mentek yang kembang mati gua karungin. Cakep. Tanya juragan lu Bang Napi kalau aja kagak sampean mau mati apa mau diurungin? Waduh, beli mati apa hubungin, Bang? Lanjutin. Iya, mati apa juga enggak. Emang kata Bang Napi ibarat baju udah kepalang basah masak nasi jadinya bubur. Biar kata niari mati berkalang kanis kapak kagak bakal nih rombongan yang tarik mundur. Waduh. Lu kalah. Serampang lantaran ketutup duri bayam nyari papan buat nutupin batunya. Masuk apa? Apa gampang, Bang, buat dapetin palang di dalam, lewatin dulu nih palang pintunya. Waduh, palang pintu. Wah, jadi cerita kalau kalian ke kampungan apa ini, Bang? Cek ya. Kalau kalian nama perawan kebon nanas syaratnya kudu nyetembang pintu, Bang. Palang pintu kagak sembarangan. Eh Bang, ini kemarin Bang Napi jalan-jalan ke pasar Tangerang. Ya. Beli dupa jangan berebut. Waduh Bang, ngatoin palang pintu perkara gampang. Iya nggak? Ini kemarin pun kelapa sama Bang Napi dicabut. Waduh, Bang. Pun apa yang gede? Bukan, Yang tinggi yang gede. bukan, Yang kalau bisa disikat. Bukan. Itu yang mana? Yang di pinggir sumur, Bang. Iya. Lah, yang penting pun kelapa ya, Bang. Bisa beli macam-macam. Udah Bang, kalau di situ di sini gonggo, di sono gonggo, ada gonggo hitam jangan dimatiin. Maksud abang? Kalau abang di sono ada jago, di sini juga Bang banyak jago. Wah. Kita berantem, Bang, buat buktiin. Cakep. Coba gue pengen tahu mana yang bakal jadi palang dadai. Oh. Iya, iya. Kemarin 15 jahitan di Waduh, sapi. 15 jahitan. Kena kolong. Bukan operasi usus buntu. Buset. Ya, pokoknya kita lupa. Nih Bang, gua juga punya buat lawan tandingnya. Itu. Iya, bukan ngomong sombong nih Bang, maaf aja Bang. Ini kemarin kita satu sanggar jalan-jalan ke puncak, satu rombongan bus terguling, ini dia yang ngapa-ngapa Bang. Oh, hebat dia, hebat. Hebat sih ini kayaknya ini. Dia ngapa-ngapa ini? Ngapa-ngapa ini? Tinggi ilmunya tinggi. Bukan. Habis. Kemarin ini kagak ikut tidur siangan. Keblukan, iya. Jalan jadinya. Kayak aman dia mah. Ayo Bang. Ayo, di sini lu tunjukin kemaluan lu. Iya, main pukulan. Iya. Mana Bang, mana Bang? Gua paling jago. Buset, juara giginya ompong. Eh, namanya juara. Kamu mau lihat? Suaranya keren. Eh Bang, anak Betawi kagak ngaji baca rawinnya kudu pelan terus. Eh Bang, anak Betawi ngasih duit Bang ditembak juga udah mampat. Oh, lantaran lu punya ilmu kebal. Bisa taruh nembaknya ke samping. Bang, dalam cebong. Eh, dalam cebong. Ah, ngomong aja lencus. Eh Bang, dari hulu kalian yang hulu Bang. Eh Bang, lu jangan sombong, jangan terlalu berbukti lu di permainan lu. Bisa jauh-jauh pengen mainan gua. Eh Bang, kelapa hijau ditusuk belati naik perahu jalan terus. Cakep. Udah banyak siapa yang mati nih gerak jurus. Coba gua ngeliat. Udah, gitu doang. Sama banyak sama gua. Ngapain? Nyuci piring. Lu, sering pikirin Bang. Tahu dalam merawat pasti lu tahu kalau di Semarang. Iya. Bang, lu mau tahu nama orang nih? Coba. Musik. Gosip. Kering. Putus sama. Ah, sombongnya sombong. Kita dua aja Bang, kita dua. Iya Bang, masih di lapangan. Ayo, Tuh, suara gua tuh, lihat. Nah, kaki Bang. Iya. Agak mundur lagi. Oh. Oh. Jadi fokusnya, Bang. Ayo dong. Iya. Ayo. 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 Oke, udah bang. Udah. Yang hitam, jangan, jangan. Jangan. Yang hitam. Besok mau ulang tahun lah. Aku apa itu? Jawara lu lihat tuh, udah kayak maling ayam no. No. Yang sampai gua mandi bang. Ada lagi nggak? Oh, banyak bang, itu baru pemanasan. Pemanasannya begitu. Iya. Kalau begitu keluarin mana lagi bang jago-jago yang gua lihat. Udah kelen lu satu. Bang, baru satu bang, masih ada dua mobil belakang. Kenapa? Pertama dari gua ambil air di sumur tua. Iya. Oh, pertama kadang masih ada yang kedua. Masih Mantap. Waduh. Hah? Bang, Undur, undur, jangan mundur, naga buat di tengah sawah. Ini hari rombongan lebih baik mundur daripada pulang tanpa nyawa, gua katakan. Siapa nama lu? Si Bundar. Bundar. Dari keamanan. Dan keamanan. Kenapa ini untuk padu dari depan lu jalan aja? Jalan. Tuh. Hei, hei. Bundar tuh. Awas. Tuh. Hei. Awas. Awas. Hei. Eh, kedinginannya, bapak. Waduh, jawabnya emang singit emang kalau pagi-pagi. Waduh. Benar-benar. Apa pakai? Hampir manten bangun bang. Wah. Ayo. Cakep nih. Hah? Ayo. Bangun, Bang. Besar tuh. Oh, ya kan? Ayo jagoan lu. Masih ada aku. Wah, masih ada aku. Jawara gua si Bundar. Iya. aja. Jangan kasih napas bang. Jangan kasih napas. Jangan kasih nafas. Tetap gua pertahankan sampai di mana. Hancurkan Majapahit. Oh, tidak bisa. Ada gua di sini. Mundur. Siapa? Iya. Gua belum Seruduk mundur, lu. gua belum dapat 2,5 juta. Oke. Lu kenalin si Mundur anak bulak bong. Iya. Tiap malam tidurnya di gerbong. Bicara depan gua jangan terlalu sombong. Baju sedikit perut lu gua bikin bolong. Bikin bolong. Apa? Si bongkar asli anak tengkaring kalau disusu bakal ingkar. Maksud lu? Kalau ngomong depan bongkar jangan tepeng-tepeng maju bakal batang pele. Ambil balok buat tunjangan. Angkut pasir ke batu cemen. Ini golok bukan buat pajangan, bakal nyaglak ke batang leher. Bener? Apa? Di sana gaduh, di sini gaduh, pukul kentong kali itu. Maksudnya? Katanya sore kamu sini badan gue. Hancurkan di sini. Ini kalau udah Ayo. Oh. Wah. Jawara lu main golok ya. Hancurkan mahkota lu. Hancurkan agama ini mati. Awas. Minggir. Ayo minggir. Minggir padaku. Ayo. Tuh, lihat minggir. Benar-benar minggir. Ayo. Jangan mau. Bukan golok-golok. Hati-hati. Iya. Agak salah kita kedatangan kemarin. Orangnya. Coba. Itu kehebatan bukan? Itu kehebatan. Iya, jawab mana ini? Siap. Awas apa? Baik. Baik. Awas. Ya. Ayo. Ini dia deh. Buset orang ibu deh, kata jatuh. Ya, nih. Pecah dua bang, tukarin. Biar kebagian. Emang apa bang? Begini bang. Iya. Kalau sama kawan naboknya begini. Iya. Begitu. Buset. Bang, pecah dua bang, tukarin. Iya, tukarin tadi. Wih, boleh jadi daripada berantem bang. Ya makanya. Mundur. Siapa? Lu. Gua udah katakan. Oh. Kalau belum dapat duit 2,5 juta gua belum berhenti. Oh, Jauh. benar. Oh, ya. Jauh. Sebut-sebut kayak lu nyawer. Oh. Iya nggak? Awas. Tuh. Aman. Oh, kalau belum meringsek hari ini jangan pulang, jangan. Lah, abang emang dari golongan mana? Hah? Begini, Deng. Gimana? Biasanya kalau orang pasaweran, Tuh. satu tabokan di bangsa. Tuh, tuh. Hah? Tabok dulu, pasaweran. Lu bilang, ini kenapa? Iya. Pasaweran, tabokin dulu. Tuh. Kan gua kalau ngobatin sakit gigi. Iya. Jadi kalau ada yang nyawer ditabok kan. Iya. Nggak apa-apa bang. Langsung bisa sawer muka kopeng. Aduh. Tuh, Pak RW. Tuh. Ditabok. Dia mau golongan gua. Iya. Tadi dia bilang, Nah. udah tenang main di sini mah. Tenang. Kita rokok-rokok aja mah nggak beli. Tuh. Rokok ada Pak RW. Gua beliin. Kagak. Setuju. Pagi nggak beli. Setuju. Di kantoran bang. Jangan suka bertahan. Tetap gua pertahankan sampai di mana juga. Bang jalan-jalan ke pondok gede kan hujan gua pancingin. Maksudnya? Biar asal badan lu gede, lubang hidung lu gua kencingin. Iya. Iya. Jagoan kayak gua. Bang, bang. Ini kanibal juga Bang Ijak. Aku melawannya kadang bagaimana aja pakai akal. Iya. Yang lebih rujuknya kagak bisa. Tuh aku kupingnya. Seperti ini. Terserta. Tenang. Undang jauh-jauh lu tahan aja. Udah, apa? Ayo, mainkan. Emang yang terjadi? Sampai kayak begal. Iya. Wah, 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 tuh, wah, habis dah. Ember ada kagak air? Ember, ember, kalian. Enak. Oh, enak. Kentut. Tuh, tuh, Takut gua ngasihnya begitu. tuh, ambil. Tuh, tuh. Ayo. Iya, meleng sih. Kayak melengger. Lu lagi lewat di ewe-ewe. Iya. Buset, jawa. Waduh. Bahaya. Udah, gua akuin emang mainan lu emang bagus. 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 Ya. Bang, Ya. emang saya akuin Bang. Nah, Jawara dari abang emang pada jago-jago Bang. maksudnya? Kalau begitu Bang, metik mangga betangkai satu. Hah? Mangga satu tolong petikin. Cakep. Bang emang katanya udah pada jajan palang pintu, ya udah Ah. Bang. Jawara juragan abang abang suruh masukin. Gua Waduh. ada pantun. Aduh. Boleh. Bang Napi saudara gua. Boleh, boleh, boleh. Saudara gua dia mah. Ah. Asal di mana aja lenong disusul. Ya, Habis hari Senin terus hari Selasa. Cakep. Nih sekarang hari pengantin ntar malam pi lu baru berasa. Aduh. Bang pisang batu pisang lempenan gado-gado si kacang tanah. Cakep. Wanita satu banyak yang kepengen kalau udah jodoh nggak bakal keluar. Jadi boleh masak di juragan gua. Boleh, boleh. Masuk. Yaudah bang, kalau begitu bang, saya mau ngucapin ahlan wa sahlan beserta abang dan rombongan. Ahlan weh. Ya bang, silakan masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat datang kami ucapkan keluarga yang desa dari keluarga besar Bapak Muhammadin dan Ananda Muhammad Hanafi. Yang sebelumnya akan diadakan pengalunan bunga terlebih dahulu. Silakan untuk berjalan perlahan, itu jalan perlahan. Ya, nah, baik ya. Ya, perlahan aja, perlahan. Bang Hanafi, Bang Muhyiddin maju depan nggak apa-apa. Pelan aja, pelan mau, pelan mau. Ya. Di kalungnya langsung digendong ya Bang Muhyiddin sama Neng Suryati pengantinnya. Dijamin sama Bang Muhyiddin dan Neng Suryati dalam mempelai prianya. Silakan Bang Muhammadin diapit kiri kanan Pak Muhammadin. Digendong, digendong, digendong. Nah, jangan, nah, jalan ya. Jadi ini oleh ayahanda dari Bang Hanafi. Pelan-pelan aja jalannya, pelan-pelan.